Já, komið sæl gott fólk í nýtt útlit hjá okkur í GR-verkdeildinni, Jesus Christ. Við byrjum hérna hrikalega vel á þessum góða sunnudegi hjá okkur og ég heiti Brimar Jörvi, einnig þekktu sem Bróskallinn, verð með ykkur hér í dag og með mér er engin annar heldur en Fenris Úlfurinn sjálfur, Steingrímur, sæll og blessaður. Jú, góðan daginn. Já, eins og þú sér hérna á bakvið okkur, við erum komið með nýtt útlit, það er það sem ég var að reyna að segja. Hefði átt að æða mig betur í því, þetta gerist þau besta fólk. En nú erum við komið með Simpson útlit líka í leikinn sjálfan. Hvernig líst þér á það? Ertu búin að sjá það eitthvað? Já, ég hef búin að sjá allan uppfærsluna sem er í gangi. Flott bílinn sem er að koma líka. Já, ég er nefnilega að vona, sko, hann er kominn inn í leikinn og þú átt að vera, þá að vera hægt að vera búa, held ég, bara kaupa bílinn. Ég held að það sé svoleiðist, ég held að þetta sé þannig pakki. Ég var ekki búin að kíkja nógu mikið á það hvort þetta hafi verið batt og pass eða kaupa pakki, en ég allavega til mig hafa skilað það rétt að það er hægt að kaupa bílinn og ég er vonast til að við sjáum fólk á Homer Simpson bílnum hér í dag. Veit ekki með þig, ég er allavega til að sjá einhverja bara bleika Homer Simpson bíla hér í dag. Já, það væri kannski alveg áhugavert, en það er spurningi hvernig það hentar leikmönnum. Það er náttúrulega spurningi hvernig hitboxið er á bílnum. Já, það er góð spurning, ég hef ekki hugmynd hvernig það er, en við kíkjum á stöðu deildarinnar til að sjá hvernig staðan er og hvað lið geta gert. 3-4 á toppnum eins og hefur verið. Þór fylgja þar hart á eftir. Stjarnan búin að koma sér þægilega upp í þriðja sæti hér og það sem þeir unnu Dusty aftur í síðustu viku. Dusty í 4., Ómon í 5. og Ravík í 7. Já, nú erum við bara með 2 umferðir eftir. Það er þessi og næsta. Er þetta hvernig þú telur þetta enda eða heldur að verði einhverja breytingar þarna? Sko, ég held að 3-4 taki deildina. Okay. Klári næstu umferð sem að verður svakaleg, sem er bara hreinn úrslitaleikur á móti Þórsarunum. Þá starfandi taka annars sæti. En svo er það spurningi með Dusty og Stjörnuna. Ég held að það verið rosalega skemmtilegt áhorf að sjá hvernig það fer upp og hver ná í 3. sætinu. Já, Stjarnan núna búin að vinna Dusty bæði skipti á milli sín, þannig að Dusty getur ekki tekið beinstig af Stjörnunni, en eiga í raun sjans með því að vinna bara sína leiki og Stjarnan tapi einhverju stigum hana. Við kíkjum kannski bara á leikina í dag, sjáum hvað verður hér. Þetta er líka nýtt útlit hjá okkur. Það er Þór gegn Dusty til að byrja með, Ravík gegn 3-4 og Stjarnan gegn Ómon. Hér, já, við líður eins og Dusty eigi erfiðan leik í dag. Já. Ómon gerði hins vegar gríðarlega baráttu gegn 3-4, þannig að það geti vel verið að Stjarnan sé að fara að tapa stigum hér í dag. Ég hugsa að það geti alveg verið. Ég hugsa að við séum að sjá 5 leiki í lokaleik dagsins. 5 leiki í lokaleik dagsins. Þessi miðjuleikur er kannski ekki neitt sérstætt til að tala um, þar sem þetta er 1. gegn 7. sæti, en alltaf gaman að koma inn á það. Ravík, já, gerðu ekki gríðarlega vel með ekki fullt lið hérna í síðustu viku þar sem þið byrjuðu 1. leik. Maka var seinna á svæðið og fekk ekki að spila þann leik og þar töpuðu þeir stórt gegn Þór, en eftir að Maka kom inn á og náður að laga dagins til, töpuðu bara minnum við 2-0 og 3-1 eða eitthvað svoleiðis seinni 2 leikunum, en samt sópur. 3-4 lendi í smá vesenni með Ómon í síðustu viku og var mjög gaman að horfa á þá leiki. Þetta var í rauninni allir mjög jafni leikir og eitthvað sem að 3-4 klálega þurfa aðeins að vonandi bara búin að kíkja yfir hvað fór úrskeiðis hjá þeim og komnir aðeins öruggari inn í þessa viku. Þannig að þessi ekki að fara að tapa fleiri leikjum hérna gegn svona neðri liðunum í deildinni. Það passar, það þarf að leikreina og íta þessu áfram. Þeir eru alveg næstu því búin að sigla þessu í höfn. Þeir þurfa bara að klára þessar 2 viðureignir. Já, bara þessar 2 viðureignir, það er gegn Ravík núna. Jú, vissilega er það eitthvað sem að fólk kannski segir bara, en við höfum nú séð Ravík gera undarlegustu hlutina og síðan er það Þór sjálfur í næstu viku. En hoppum bara í 1. leikinn hér í dag, fáum 1. liði hér upp. Það eru Þórsararnir sem að taka mót ykkur eins og vanalega.
Það sem að, skemmtilega móta síðan okkar setti það svoleiðis upp og það Step, Bjarni, Emilvald og Paxol. Landsliðið okkar. Það landsliðið okkar eða BJ-din eins og Dingo vill alltaf segja. Það gamla góða VJ-din sem að Vaffið hliðin og B, þetta eldgamalt nafn sem að Bjarni notaði alltaf. Síðan fór hann yfir í Munksy líka á tímabili. Hann ekkert hvernig maður átt að segja það, en ég sagði alltaf bara Munksy. Spurning hvort að hann hafi hitt hinum meginn á lyklaborðið þá og ætlaði að segja Bunksy eða eitthvað, en góð spurning sko. Já. Þessi drengur getur ekki ákveðið hvað hann vill nota sem nafnið sitt, en hann allan að koma yfir í þetta fyrir þetta tímabil. Við höfum ekkert fengið að sjá Paxol. Ég segi alltaf hverja einustu viku með okkur að sjá Paxol spila. Finnst það mjög ólíklegt einhvern veginn við séum að fara að sjá hann hér í dag. Já, ég hugsa það. Ég hugsa að þetta verði bara þetta klassíska lið, Step, Bjarni, Emil. Já. Þeir klári bara þennan leik. Ég held að þeir allir sér bara vera mættir og vera tilbúinir og gíraðir í næstu viku. Algjörlega. Þór þurfa að vinna þessa viðureign til að í rauninni tryggja sér það að geta spilað á móti 3-4 í næstu viku, en við kíkjum á Dusty, sjáum hvernig þeirra lið stillir sér hér upp og það Vadima, Crypto, Usyk og Bins. Þetta eru klassísk nöfn hjá okkur. Ef að tíminn er núna fyrir Dusty að stríða þossurum. Við höfum séð að spila rosalega vel og Crypto og Vata ná rosalega vel saman á þessu tíðumbili. Algjörlega. Hefur verið að spila miklu betur saman heldur en það sem við höfum séð bara síðasta árið frá Dusty liðunum. Mér langar að segja það því að þetta var einhvern veginn aldrei sama liði sem að stilli sér upp og hérna eru kannski komið með liðshóp sem að stilla sér upp eitthvað áfram þar sem að þeir hafa staðið sig vel en hafa náttúrulega verið með smá kannski pínu bara klúður en maður má segja þar sem að þeir tapa á móti Stjörnunni sem eru nýliðanir og þetta kannski ekki alveg það sem að þeir vilja vera í deildinni eins og en erfiður leikur hér í dag, erfið viðureign en mikilvæg stig sem þau þurfa í rauninni upp á að halda baráttunni við Stjörnunni gangandi. Alveg 100%. Þá bara spurning, hverju ertu að búast við hér í dag? Hvernig fer þessi viðureign? 3-2 fyrir Dusty. 3-2 fyrir Dusty, maðurinn segir það. Þetta er eitthvað sem að ég bjóst ekki við. Hann ætlar að segja það að Þór sé að fara að tapa deildinni bara hér í dag og ég ætla að vera bara mjög ósammálaður. Ég ætla að segja að Þór sé að fara að sópa Dusty hér í dag og þeir séu bara aldrei að fara að ná Stjörnunni. Ég ætla að vera ósammálaður, við fórum í gegnum þetta með stöðutöflun áðan. Ég ætla að vera bara mjög ósammálaður með það. Ég tel Þór vera að fara á toppinn í næstu viku eftir að vinna 3-4 og ég tel þetta að Stjarnan haldi sér hana í 3. sæti. Eina breytingi sem ég sé er bara á toppnum. Já, ok. En við fáum að sjá það allt gerast. Þetta vonandi er að fara að vera tilbúið og þá fæ ég akkurat þau skilaboð að við séum tilbúinir í okkar fyrstu viðureign hér í dag. Það Þór gegn Dusty, þetta er risa barátta, 2 stór nöfn. Vona að það komi nú eitthvað hljóð úr leiknum þar sem við höfum ekki verið að fá hljóð úr svona uppsetningun okkar. Það vantar þessa drungalegu tónlist okkar til að byrja leikinn hérna. Jú. En þetta kemur oft með breytingum. Nei, ég veit það ekki. Já. Þetta er klassískt með breytingar hjá okkur að strax og það einhverju breytt þá klikkar eitthvað. Þannig að það er hljóðið sem að, er nú frekar oft að klikka eitthvað. En það heyrist í leiknum, það eins gott. Og við opnum hérna Red Bullinn til að byrja þennan leik.
og það er Þór gegn Dusty. Ég ekki með neina töflu hérna uppi hjá mér, ég veit ekkert hverjir eru hvar, en það kemur eftir smá stund. Já, núna Þórsararnir að byrja í sókn síðans mér, þeir eru bláir, Dusty eru rauðir, þarna kemur þetta allt upp, hreint og fínt. Og það er Emil Vald í loftinu gegn Úsík, ekki með mikið boosting, gerir þetta gríðarlega vel. Kemur þessu enda lengra upp hotni fyrir Bjarna til að spila yfir á Step sem að nær skotunni, hittir ekki markið. Krypto losar þetta yfir Emil Vald, Bjarni mætir vel á móti, síðasti maðurinn í vörninni þar, ekki með boost en fylgir þessu upp alla leið, kemur þessu inn á Step aftur og það er skotið en það er varið. Emil Vald með þriðja tækifæri hér fyrir Þórsarana, nær ekki að gera mikið úr því, Step þarf að fylgja eftir. Vatti losar þetta síðan út á Úsík og Krypto tortímir einn en fær síðan boltan aftur í hendunar hérna í vörninni þegar hann fer upp í lofti, nær að komast fram hjá öllum eða hvað. Emil Vald þarf að mæta aftur og ná honum hérna á jörðinni. Vatti maður trublaður og já, Þórsararnir ná ekki að búa til sókn úr þessu. Úsík gerir vel að koma þessu inn og Step stoppar það. Krypto aftur í loftinu fyrir Dusty en þessi losaður út og Þórsararnir að byrja aðeins sterkar en Dusty komnir í sókn hér. Emil setur hann út. Þarna kemur Bjarni og er tortímt að vatta. Þá kemur Úsík í loftinu, þar er Step mættur, gott 50 hérna. Krypto reynir að ná stjórnaboltanum sem hann gerir það, þar er Bjarni mættur, gott 50, lendur á miðinni, þar er Vatti, fyrstur að átta sig. Þá kemur Emil og reynir að búa til sóknhinda fyrir Þórsarana, hann mætur hann vengir, hann er með nógan tíma hérna á boltanum, reynir að fara í tísmölluna og þetta gengur ekki alveg. Step núna næstur yfir að Bjarna niður en Bjarni situr ekki á marki. Emil Vald þarf að halda pressunu uppi fyrir strákarna sína, nær að bumpa Krypto hérna aðeins og stoppar þá en hann og Bjarni fara síðan í 50. Step kemst í boltanann í loftinu. Emil Vald, ertu með boostið? Nei, þarf að spila niður á Bjarna. Kemur því síðan aftur yfir á Step. Þessi strákar eru að spila frábæran bolta inn í sókninni en Dusty er að verja vel. Krypto með smá tækifæri að koma honum upp, hátt upp fyrir Vatima. Bjarni nær að losa það og kemur hann út á vegginn. Úsík ekki nóg gott skot og Bjarni kemur þessu síðan aftur og þetta var gríðarleg tvísmella hérna til að koma boltanum fyrir. Step fer í þetta á móti Vatima en Vatima hefur betur. Emil Vald núna í loftinu kemst yfir Krypto en Vatima grípur boltan og Dusty komnir aftur í sókn hér eða hvað. Úsík nær að koma fram hjá einum en Emil Vald stoppar þetta strax. Krypto í loftinu hér, getur hann spilað niður og Vatima, nei! Þeir mismæla eitthvað þarna og Bjarni núna komin upp, kemst á markið en Krypto rétt nær að verja þennan. Emil Vald setur þetta aftur fyrir en Step er ekki til staðar. Kemur honum hér upp til hliðar, hann er ekki með boosti og Dusty núna aftur komnir í svo. Byrjaðir aftur í smá ping-pong bolta hérna sem við sáum í, já, eftir fyrstu pressu Þórsarana. Úsík hérna reynir að búa til sókn, þar er Bjarni sem þarf að stilla niður, þar er Vatti hins vegar fyrstur að átta sig og þetta kemur sendingi fyrir á Krypto en Emil með þvílíka vörslu hérna. Það er ekki komið eitt mark í innan leik og það eru búnar rétt tæpar 3,5 mínúta hérna og þetta kemur Bjarni og þetta kemur fyrsta markið hjá Þórsurum. Mætti halda að við þurfum bara að segja það og þá gerist þetta. Það er svona þetta klassíska caster curse, ég man nú ekki hvað þetta heitir á íslensku en Lísendabölvunin. Já, takk fyrir Lísendabölvunin. Þú komst alveg með hana þarna í gegn. Það sem að Þórsarar loksins koma markinu og komnir 1-0 yfir þegar 1,5 mínútur eftir. Bjarni með annað skot þegar Vatima stendur í rauninni bara kýr í vörninu til að stoppa þennan og Krypto núna komin upp í loftið, ætla að fara í bumpið en Emil Vald nær að komast á bakveðan og komast í boltan þannig. Dusty í góðri sókn hér. Emil Vald þarf að losa þennan bolta sem fyrst en er reyndar bara tekur þetta voða rólega á fyrir með boltan alveg yfir. Spurning hvort að einhver komist í þetta, hann fylgir bara sjálfur og Steppi með skotið. Úsík þarf að verja hennan á línunni, fer upp í loftið og spilar þetta hérna yfir á Krypto. Krypto tekur á mótunum, nei, missir af honum og það þýðir að Stepp fær tækifæri hinum megin, fer upp í loftið á móti Vatima, kemur niður á jörðina yfir á Bjarna og Bjarni spilar fyrir engan. Þar sem að Emil Vald var ekki mættur til staðar. Emil hérna í loftinu núna á lítið búst, þar er hins vegar Bjarni mættur. Vatti með vösluna, reynir þá að fara í sóknina en Stepp er tortímt en næra komunum fyrir aftur. Þar er Bjarni sem áskotið. Vatti fyrir ekki boltan, þá kemur Stepp, setur hann í hotnið, kaupir smá tíma. Úsík fer upp í loftið fyrir fram hjá Bjarna.
Reynir að búka til hérna, fer fram hjá Emil og með sendinguna en Step með þvílíka vörslu. Vatti hittir hann ekki, setur hann fyrir, þar Emil mættur og Step hérna, gott 50. Þar Bjarni, fyrstur á 8 stig og þetta 2-0 fyrir Þórsara. Þórsarar að klára leikinn hér, 9 sekúndur eftir. Þó að það sé raunverulega hægt fyrir Dusty að jafna þennan leik, þá það, já, myndi ég allan að vona ekki hægt á móti þessu liði þótt að þeir gerðu reynda voða vel á móti, já, Portugal að skora 2 mörk á stundum tíma. Þá ættu þeir svo sem að kunna verjast því líka það sem að tíminn dettur niður í 0, boltinn í loftinu en þessi á að falla og Þór taka fyrsta leikinn 1-0 staðan í þessari viðureign. Þórsarar vinna hérna 2-0 og við erum að fá vitlausa stöðutöflu upp en það já, tekur bara smá tíma að laga það. Ég sá að þeir voru að reyna að breyta en ég horfði þá bara hérna á bakvið hjá mér. Þetta sem sagt Bjarni með flest stigin þar sem hann skoraði bæði mörkin fyrir ykkur sem að halda fantasy-deildinni ykkar gangandi. Step, Emil Vald gera báðið vel með rúmlega 200 stig, Úsik með 400 stig, 3 vörslur, gríðarlega vel spila ég á honum í þessum leik. Var gríðarlegur hann að aftastu maður. Bara duði ekki til, Dusty fundi ekki pressuna sem þau þurftu. Þórsarar, já, ég held að yfiráð Vallar sé gríðarlega þeirra megin þó ég sjá það ekki uppi hjá mér. Hvað, já, við erum að fara yfir í næsta leik, við höfum enga tónlist þannig að við þurfum bara að tala áfram. Hvað þurfa Dusty að gera hér til að losa pressuna betur, koma marki á Þórsarana? Þeir spiluðu þetta vel, það vantaði bara upp á snertingarnar hérna í seinni helmingnum. Við sáum Krypto og Vatta reyna hérna skot sem að fór rétt framhjá. Ef að Vatti hefði hitt á boltan. Þeir þurfa bara að halda þessu áfram og þeir þurfa að reyna að ná 50 honum betur. Mér sýndist Þórsararnir vera að sleppa of mikið með 50 í þessum leik en Dusty eiga alveg eitthvað inni. Það vantar smá upp á hraðan. En við sjáum það bara hérna í þessu leik þegar við erum farin á stað í leik nummer 2 hérna. Vatti í loftinu með sendinguna yfir á Krypto. Gerir þetta vel, fer fram hjá Bjarna hérna, reynir nær ekki seinni snertingunni sem að þurfti til þess að ná sendingunni fyrir. Þá kemur Bjarni í sóknina. Vatti hérna gerir vel, þá Step mættur en Vatti segir bara nei. Boltinn dettur hérna fyrir fram að markið og Step með tvíspelluna, situr á markið, Krypto með frábæra vörslu. Emil Vald reynir að fylgja þessu eftir, boltinn ennþá fyrir fram að markið og Dusty mönnum segi og Bjarni núna með, já, tækir bara að halda þessu gangandi. Step kemur honum til hjálpar, Úsik stoppar hann á miðri leið. Emil Vald ætti að vera með þennan bolta, spila hann reynda bara í hendunar á Úsik en fær hann síðan aftur til að fara í flugi hérna, fer með hann langt og situr hann yfir á Step sem að fer í hotvegginn, yfir á Bjarna sem að snær skotunni, hittir ekki á markið. Dusty ná síðan losur boltanum með hvað, Step stoppa það strax, kemur honum fyrir fram að markið fyrir Bjarna, Vatti maður nær að koma því út. Þórsarar að byrja með aðra frábæra pressu og eru Dusty menn ekki með nein svör hérna til að byrja með. Emil Vald fyrir flipparan, kemst fram hjá einum en Krypto stoppar hann. Step núna upp í horni enn og aftur. Gerir ekki mikið með þetta, Krypto núna með plossið og já, nær skotinu var að koma! Þetta hitti á markið, ég einhvern veginn bjóst ekki við því. Nær komast hérna í boltan og nær, já, einhverju smá flippi. Hélt að Step væri með þetta hérna aftasti maðurinn en Krypto bara með miklu betra skot en flestir bjugustu við. 1-0 hérna fyrir Dusty. Gott skot hérna hjá Krypto. Það virtist alltaf renn út í slandin en nú staðan 1-0 fyrir Dusty. Hvernig svarar Þórsararnir þessu? Hérna kemur Vatti, gott 50. Heldur að horfum í sókninni, Bjarni á lítið búst þegar Krypto kemur hérna til hliðar. Með sendinguna og Emil á réttum stað hérna. Úsik hérna, reynir þá að fara í sókninni í staðinn en Bjarni neglir þessum fram. Finnur bara Vatta, þar Step að mæta. Hitt hann ekki og þá kemur Krypto og Emil. Úsik hérna, Bjarni. Þeir verjast þessu vel, Dusty mjög vel hérna þegar 2 mínútur og 40 sekúndur eru á klukkunni.
Emil Vald nær að koma sér fyrir fram að markið en það enginn til að taka á móti. Bjarni kemur hinn með við en nær ekki að klára þetta stef, heldur síðan pressunni áfram en Dusty að klóra sig hérna áfram upp í sóknina. Emil Vald nær að koma sér yfir að Bjarni fer í skotið, hittir ekki á markið. Emil Vald reynar að klára það en situr bara sendinguna yfir á stef. Núna tækifæri fyrir Þórsara, skoti kemur en ekki á markið enn og aftur. Krypto skýtur þessu bara til hliðar. Úsik með bolta, með tíma, með liðsmann fyrir aftan sig. Valdimar situr sendinguna yfir á Úsik. Skemmtilegt spil, Emil Vald gerir vel að stoppa þetta. Las þetta virkilega vel og núna með boltan á móti Krypto. Krypto á betur í 50-inu og Stef nær samt sendinguna áfram að Bjarna sem að kemur skotið á markið. Hrikalegt spil, sjáum þetta, sendingi frá Stef geggjuð, Valdimar aðeins og seint, Bjarni rétt nær í boltan. Dusty, erfitt að svara þessu spili. Virkilega við að spila hérna á Þórsarónum og staðan er orðin 1-1. Hérna kemur Bjarni, þá fer Úsik en honum er ítt á boltan hérna að fá Stef og Emil Vald nóg tíma til að stilla sér upp. Þá kemur Bjarni hérna með sendinguna niður. Þar er Emil tilbúinn en Valdimar les þetta vel. Krypto hérna í 50 á móti Stef. Þar er Bjarni fyrstur að átta sig. Krypto nær ekki snertingunni, þá hefur Bjarni hérna nógan tíma. Úsik og þá kemur Stef og Vatti með þvílíka vörslu. Emil hérna reynir að búa til, Úsik mætir þessu bara lítið búst samt sem áður og Stef með skotið, þá kemur Bjarni og hann með skotið líka og þeir ná að verja Dusty hérna í þvílíkri nauðvörn. Og Stef hérna heldur sókninni áfram, þetta gæti endað bara á 1 og það verður sennilega með marki. Þórsarar í stanslausi pressu þegar Krypto kemst loksins hinum megin. Er þetta tækifæri fyrir Dusty hér? Nei, Emil Vald stelur boltanum af hann Úsik kemst samt í hann. Stef reynir að stoppa þetta strax, gerir það vel. Boltin er bara stopp í loftinu hérna, einhver þarf að fara í þetta. Emil Vald gerir það, Úsik tekur boltan í loftinu, Bjarni fer upp á móti, geggja 50 sem er á leiðina á marki hjá Dusty bara. Krypto tekur þetta til hliðar, er ekki með bústi, Stef neglur honum burt og Emil Vald nær að fylgja þessu aðeins eftir. Bjarni tekur boltan sín megin í horninu, fer í flipparan, kemst yfir einn, Krypto tekur á mótunum og nú er spurning hvort að hann getur gert það sama. Hinn með gerir það! Dusty að komast yfir þegar 20 sekúndur eru eftir. Krypto með flugið gegn Emil Vald sem að, ég bara veit ekki eins og hvernig hann gerði en virkilega vel gert hjá Krypto. Dusty komði 2-1 yfir, það er 20 sekúndur fyrir Þórsara að skora hér. Þeir hafa gert þetta svo oft áður, ætlaði að eyðileggja streyma Dusty og þeir gera það! Emil Vald er martröð allra á Íslandi þegar hann skora hérna eftir 4 sekúndur þar sem að Dusty komist yfir. Þetta var stuttur draumur og núna spurning hvort að Þórsarar eða Dusty séu með loka markið hér. 20 sekúndur eftir, Valdimar fer upp með boltan, fer í hotvegginn, Stef tekur á móti, Úsik nær þessu en Stef stelur strax aftur, Krypto þarf að verja hann á línunni og núna er Þórsarar í pressu. Valdimar með tíma með boltan, Bjarni tekur vel á mótunum, ekki með bústi samt. Stef kemst í þetta á boltinn, dettur á jörðina og við erum komnir í gullna markið. Æsli spennandi leikur sem við erum að fá hérna, bæði lið að spila virkilega vel. Þórsararnir búin að liggja meira á vallarhelming Dusty en Dusty hafa nýtt tækifæri þegar þeir koma í skyndisóknunum. Emil hérna fer í hornið, fer fram hjá Úsik, þar er Krypto með gott 50 með sendingur yfir á Valla sem hittir ekki á markið. Úsik hérna reynir að halda á sig gangandi, þar er Bjarni fyrstur að átta sig á lítið bústans sem áður en er á veggnum. Krypto mætir, hann á ekki mikið búst heldur, Stef neglir þessu fram, þar er Vatti tilbúinn og Emil hérna með sendinguna. Stef fer í loftið, fer ekki fram hjá Úsik en Vatti hittir hann ekki, þetta kemur Bjarni. Núna Emil Vald næsti til að reyna að senda hann yfir á Stef sem hann er ekki að koma skotun á markið, heldur pressunni gangandi. Bjarni fer upp í loftið, kemur hann yfir á Emil Vald sem að skorar. Það er martröðin sem að Dusty þarf að lifa hér. Emil Vald að skora gullna markið rétt undir mínútu af gullna markinu sem við fengum hér í þessum framlengingu og Þór komnir 2-0 upp í þessari viðureign.
Það stefnir alltaf sóp. Það stefnir allt í það, en Dusty þurfa aðeins að bæta sig í vörninni. Þeir voru konur hérna í gullna stöðu í 2-1 og svo kom þetta mark bara upp úr kick-offi og þeir áttu einhvern veginn engin svör. Þeir þurfa aðeins að fara að herða sig og halda haus. Þeir geta komið tilbaka. Þeir eiga að geta strítt Þórsaronum. Það spurning hvað gerist hérna í þessum leik. Við fáum enga stigatöflu hér þar sem að hún eitthvað aðeins að klikka en já, þið verður bara að vona það besta þið sem hafið þessa drengi ykkar fantasy liði. Ég akkurat datt niður listan þar sem ég vissi ekki að Daxi myndi ekki vera að spila í síðustu viku. En það er svona, maður veit ekki allt. Og við förum í leik númer 3, Þór gegn Dusty. Þór geta klárað þetta hér, komið með sópinn og tryggt sér örugt. Já, bæðið bara svona tækifæri til að spila upp á fyrsta sæti hér í deildinni. Dusty ef þeir einhvern veginn ná að koma sér tilbaka í þessa viðureign, ná þessum öfugum sóp, þá eiga góðan séns á þriðja sæti. En við sjáum hér að það er smá vesen strax á Dusty-mönnum þegar Emilvald og Stef fara reynda báður í hennar boltan. Emilvald gerir svo vel, hann eyðir öllum tímanum hjá þeim og Bjarni fyrir skotið. Stef næstu maður til að reyna að bjarga sig einhvern veginn. Dusty næstu komnir í skyndisókn á móti Þórsorunum og eru með tækifæri hér. Krypto fær boltan í hendunar en nær ekki að nýta þetta og Þórsarar byrja aftur aðeins betur en Dusty reyna að finna skotið hér og já, þarna deyr þessi skyndisókn síðan alveg út og ég sé ekki hvað er í gangi. Bjarni kominn upp í loftið, kominn með tækifæri fer einhvern veginn ekki inn. Emilvald er að fylgja svo eftir en nær ekki að klára þetta og Dusty núna með tækifæri hinum einn. Bjarni hérna reynir að stoppa þessa sókn, fer fram hjá Vatta, fer í loftið á ekkert búst, reynir að finna Emil hérna sem að næra að halda þessu áfram og Krypto nær honum ekki. Stef hins vegar með tortiminguna. Þá kemur Krypto með 100 búst hérna, hittir hann ekki nógu vel, reynir að fara í pumpið en gengur ekki. Þá kemur Bjarni og hérna er Krypto bara mættur og Dusty er konur 1-0. Það er einhvern veginn alltaf Krypto sem er að skora þessi mörk gegn Þór. Maðurinn veit alveg hvað hann er að gera í sókninni, búinn að vera að standa sig stórkostlega vel í þessum leikjum hér. En Þórsarar einhvern veginn finna alltaf svörin við öllu sem að Dusty hefur upp á að bjóða. Og þarna fer Emilvald af stað, fer í flugið, fer í flipparann eða hvað hann feikar út Krypto og Stef klárar þetta fyrir hann. Krypto hafði ekkert að segja þarna og já, Valdimar reynir að bjarga stöðunni þegar Stef kemur og klárar þetta fyrir Emilvald. Þórsarar strax búin að jafna stöðuna. 1-1 hérna, Úsik hins vegar hérna fær gott tækifæri og Bjarni hérna með góða vörslu. Krypto setur hann upp og Vatti er á undan Emil hérna, það er spurning. Stef þá með skotið og þetta er Emil. Ná þessu ekki á markið, það kemur Bjarni hins vegar og hann er að skora þvílíkt spil hérna hjá Þórsurum. Ótrúlegt hvað sem strákum dettur í hug. Emilvald gera gríðarlega hluti, Bjarni nær einhvern veginn að setja þetta stöngin inn. Þetta hljóð er, já, fyrir flesta alveg óþolandi þar sem að oftar en ekki fer það út eftir að fara í stöngina en Emilvald næstu búinn að skora annað kick-off markina. Bjarni heldur þessari sókn áfram. Úsik nær að losa þennan bolta og Emilvald fer samt aftur í flugið, aftur í flippar. Hann fer bara sjálfur í slána á móti Krypto og Bjarni kemur síðan fyrir tvíspilluna, situr fyrir fram að markið en hann einhvern veginn endar aldrei á markinu og Krypto núna bömpaður af Emilvald en Stef nær ekki að klára þetta. Þórsarar halda þessari sókn áfram hér. Það er næsti maður reynda hvergi sjáanlegur en það eru mistök í vörninni hjá Dusty. Þeir vita ekkert hvað þeir eru að gera hérna í dag og Emilvald klárar þetta. Þetta voru stórkostleg mistök hérna að sjáum Valdimar og Úsik vita ekkert hvað þeir eru að gera. Emilvald kemur síðan bara í tortímingun og klárar markið. Mistök í vörninni hjá Dusty, vantar svolítið upp á að tala saman og Þórsararnir nýttu sér það. Og það er orðið 3-1 hérna. Stef hérna á boltanum,
fer í nýja sók, setur hann niður, þar Úsik hins að mættur á móti tveimur og Emil hérna nær góðri vörslu. Krypto setur hann upp í loftið, reynir að búa til eitthvað hérna með sendingun Úsik en þarna eru 2 Þórsarar fyrir. Bjarni á ekkert búst, setur hann upp og nær fram hjá Vatta. Þá kemur Krypto með sendinguna og Emil setur hann í þakið og býst svo til nýja sók og þetta er hættulegu bolti en Vatti setur hann til hliðar. Þá kemur Step og Krypto er í loftinu og reynir þarna skotið, þá kemur Vatti og þetta er næstu því á markið sem að Bjarni har að verja hérna. Þórsarar gera vel í nauðavörn hérna á móti Dusty mönnum en Vatti maður er ekki búinn, setur annars skot á markið, Emil Vald nær að verja það. Bjarni nær að losa þetta síðan loksins fyrir Þórsarana og kominn fram, gerir vel, kemst fram hjá einum Úsik þar að verja á línunni. Step reynar að stoppa þennan bolta, gerir það vel, Emil Vald fer næstur í, hann fer í tvísmelluna, hittir hann ekki. Step heldur þessu gangandi og Bjarni með opið mark gegn Dusty til að koma Þórsurum 4-1 upp. Þetta er ekki spurning öfugan sóp, þetta er bara spurning að lifa af fyrir Dusty og Þórsarar að kremja alla drauma þeirra þriðja sæti hér. Þar sem að Emil Vald og Step byrja þennan leik og ná ekki að koma þessu upp. Krypto núna með tækifæri hinum megin, geta Dusty skorað einhver fleiri mörk hérna á móti Þórsarunum sem hafa staðið sig svo gríðarlega vel í þessari viðureign. Sýnist ekki, Krypto kemur honum núna hátt upp, ætlar að fara sjálfur, Step stoppar þetta en Úsik með tækifæri, fer upp í loftið, vill spila yfir á Vattima sem að missir á boltanum. Krypto næsti með tækifæri en setur þetta of hátt, Bjarni kemst á undan. Spilar þetta fárlega vel og kemur honum einhvern veginn og það er bara opið mark. Ég sá ekki hvað gerist, sjáum hérna, það er Úsik sem að, veit ekki hvort að hann tortíndi Emil Vald. Hann torti við Emil Vald, boltinn fer fram hjá honum og Bjarni skorar. Já. Hérna eru Dusty bara að reyna að finna markið og eru svolítið að gleyma sér í vörninni en það er svo sem allt í lagi. Þeir hafa eitthvað tapað hérna og Step hérna með þvílíka vörslu. Ég fyrir ekki þeir hafa öllu að tapa hérna. Emil hérna í loftinu með skotið, Krypto er ekki mættur aftur og þetta er nákvæmlega það sem að gerist. Þegar við förum allir í sókn að þá er markið opið og Emil nýtir það fast skot. Staðan er 6-1. Þetta er svo hættulegu leikur að spila á móti Þórsurum, að reyna að fara allir fram til að skora, til að koma sér aftur inn í leikinn. Það er bara ekki hægt á móti þessu liði. Þau nýta þetta svo vel, þessi tækifæri, þegar þau opna sig. Og 10 sekundur eftir hér, við teljum þetta bara hægt og rólega niður. Dusty að tapa þessari fyrstu viðureign hér í dag gegn Þórsurum. Ná einu loka marki, Krypto bætir í safnið sitt en þetta var ekki alveg leikurinn sem þeir voru að leitast eftir. Leikur númer 2 var frábær, viðureignin sjálf ekki alveg nógu góð en Þórsarar taka öruggan sóp hér í lokin og eru búin að tryggja sér þá tækifæri á að spila upp á fyrsta sæti. 100%. Bara virkilega vel spila hjá Þórsarum og það vantaði svolítið upp á allavega eins og í fyrstu tveimur leikjunum hjá Dusty en svo bara leiðu þeir fara í sóknina þá bara hrynur þetta niður. Því miður. Já, algjörlega. Við ætlum að fá að restarta bara öllu til að reyna að laga smá hljóð vandamál hjá okkur og fleiri reynda vandamál, það er stigataflan líka. Það er svona eins og ég segi, þegar við förum í einhverja breytingar þá fer alltaf eitthvað í smá rugl. Það fylgir öllum breytingum, það getur einhvern veginn aldrei allt haldið sér bara í lagi þegar það er verið að breyta hlutum. En við sjáum ykkur bara eftir augnablik þegar við erum búin að koma okkur aftur af stað, ekki fara langt.